me de ma lovre me be bali adwori echi na ma adwori na me din dum ake krenzu yesuro suro ni ba vi yezo wonzama azre ne azwa krenzu yesuro suro ba vi yezo wonzama azre ne azwa eni nyene don morokozo wonzama la onam suro suro bie mo be va ba dion zulati mo ye hum yelati se awe bie le yede bie no no kwala ye ngwa eka eko anwa kakra oyarobure eko nwofura oyarobure eko tereku bukazo a oyarobure boboto nye kwa ni esu a mo be fre eribo onam ke suro suro be be dumenu zulati se kpavre bi dwazo na so obukono no reka anabla chiba do fiade ima me na bie lati odiko ye kon disuati yanzama yeva kuima me sachi mame aidane ni nyene ka yeva ye du ye wudede ye mai hakene eheti se kwan bie le ye de bie na te ado no so a engro mu ke ho enga na oyem feke kransanka alengbunu mobere mamofra brechi bebe gonwa ekrin bie ba shiribonzo ke yande biela ye ba she anyo se tere kubu kazo blengbuni ezaka kra eri bu blengbuni ni odi manyo da ko be shebe ke ye koyale odike shire ne banu na ba va bedu bon fre eni azre mo be da be dezo mo be didizo bele sechi bele fa galamse ni community mine ba sechi azre ni ekwa ha an bele chi oba dunwa leti be va suru be duzu afro ne anzo eheti oru azbongro be muke banu a ben gamo bele yela no ke betra ken be adukruzu betra ken be adukruzu no babuke banu a mo be masurusu no emme bezon ane a aye bia le envilika o na wosu a mo dezra o manya bu o ma wo chise dogo mo wosu na azu ye ba ho ari su ane a mo ti se blenguru bi wosu na azu no le ye fufu ansam ne a o le di fufu ansam ne a mi di manyam di ma ale ma ba kan ba no betu no a be dube hozon ne blenguru ne anzo be dube ho blenguru ne blenguru ne anzo no ma mofo eni kakranzma tokro biela no alengburu mo le sechi bre fazre ba ma to be ye galamse ona muzuko timo be fe wure be koro kunu la eka ha an bele kun leti imasurusuru edongwavro manzo nam gemi dikenz mangwavro be ni yese suno bi okani ayi mamumo wure la iwawa nyo ana mansa moti se obayezona na soka bonu ewure na nyima de se cheche bre manye kro ma hu hale engum chela mlewa anse beri nyoye mleba be fe no be wuru jo keke nuna enyima be kuba nbe yekon nuke ye de nzima ye de kesi ye hraye okay danene ne sechi mamene imalla ye de nzima ye ziya kuima me ne sechi mame imanzima ye de ziya oyaro bro kwala nzima efel ke biela gala no zinzandre su abiazo be se disi se empi mo okere se be ye galamse no demuane o se yenye dia amo be fa be ye onu joke kpare ize be kake menni be doba wona be kuro be su ana bo na tanzima be vasuru be vechichi be munde de ni yen mo rokozo nzima na be ngura ka eyo biela mvilika e ma nyanzima no boe disi ye de muane moti suru be me ye bion na ye boa ye manzima vai dan kpare da eheti ye tunvre awureke kwa kamoto nsana ga ehie mokotu moro kozoro atie nyinya na ehia hono mai ga moti be me ye dende de bia mokosu am ye wozura azura be me kpe egua ye bose ni mamiri mozozo be na ko be biche ye ni hu ye tie na nzima vai dan kpare da na ye tra kende ya dugo suru e ka dumonuti na meni azetenzmane be dwazo bo sisi bezuo wo takra de ne akra no kumase na ngane abra ye be japade ne suru bi o kane odamu ane be ore simani no kwa ke ba hu wonzuma ba wo kumase anaka akra na takra de onam ko di bielati ye ri bi onze efi biela wonzuma azre ne azo ola prie japade ave ye wo ye zezi esu azo elka modera ani ede mu yedeke
pumu abra pepe gwa wanzama ane yemu yedeke be dwazo be deda be kan gburu an bra ko ane yemu yedeke ye tra ke ye jukrinzu ni ya yisrosuro ni ye bienzo ye tra ke ne ya jukrinzu ni ya yisrosuro ni ye bienzo ni ya dende ya ma blembluzo ana pe ni mo disu na zo amu ike mo ole yela ono pare ye tra ke jukrinzu ba me hehe on nanzuma ye de meni anie suwa mo be fri ribura suwa mo be danu ro buo mo kotumbre funfun ni ehuma kakuro bi ko tonu ana so wu a onri ni osika ha be chi ba dunu wala to ko yoko zunete menda be tru ya na ba bozon ablania zunete meni da be tru ya de na ba bozon ablania ni etere ku bukazo ni ana ni yehuma ngome ni enwuro fro osagefo dota kwa menkruma su azo ekoka bobo oyenyane okebekruka be yinnya no duma bobo be fiade no dizuatio na nga nwafra kama wala ana dobozoke sukuru mwede wo fonu ala gozuko de bi mo enne edo wa adra mo ele yiyi enu nu ele srele kama onnu ala anga do mu an bobo se eki yem dan bozoke mzuko de bi mo enne minya gina breka leti mama do wo bobo mvanwre na menyeni ekene krama bom na meri reso na be hunke osagefo dota kwa menkuma su azo edo mu an ye wo yemo amahene galamse ye dwazo se ebia mo onelanse se boboro bai ba me azre am ya galamse enabo adranka wan ke ye ekpo gwa na wa bo edo buzuke eke modre eladro mo fa bo de bi ba bo ma su aye bo nzime su afre nzima gbafre ne mlega petende na betende be wu bandende be wu ye no hale de le kan de bia ne kamo ba wa ayo bia la ne kamo le kan no hale ye de bi ba han ya motibetende na surusuru ne ipamre nyenzandra gbafre ne nzandra mlega enyase be su ani azu nye bia le kozo be de bekunu na domu ani ye benyedia ye de nzima ye deke ye tranke de adukruzu ne ezuko anye sisebe ye tranke de adukruzu ne adende mo oro kozura besi wande do nnu a ba yiwo nnu tane lati ba me yedende na surso bia ne ke eheti ye tunvre ewure kokwa ka ga edo bia la mo le ye de bia mo no kwala mo suo ne azu gbavre ba anamra ba ha mo be dube ngbaru kola tunvre ewure kokwa ka owo kene o mazon ande ne mo tibetende be mesuru de bia kuno fonzmaland ba fa mazieke krofo frezie ba nzo ye ba do azo edo bia mo be nya video ka sende megon wa sende emogon na me don ma jori no duma ken zama suro ye kpanwre be me edwazo krizu ye yi suro ne avion zo be me edwazo na suro bia ne ke kan zama ne hu bia na smani moro kozura matranke e bia ne ke mo bia ne zama no boam lati el smani kanwre bi ni mo ko tin ye boa ye zuo tumvre awre ke kwaka na ye hu ye tie nyendan mo oro kozura me da so ko bia ase ye ba do azo kuno fun zama land